Sadi. আমার সকল কমলপুরবাসীকে অনেক অনেক ধন্যবাদ আমাকে এত ভালোবাসা দেওয়ার জন্য, এবং প্রশাসনকেও অনেক ধন্যবাদ। রাজনীতিতে হার জিত থাকবেই, কিন্তু আমাদের মধ্যে শান্তি সম্প্রীতি দরকার, আমাদের ভালোবাসা দরকার। তাই সবাইকে অনুরোধ রইল, সবাই যেন শান্তি বজায় রাখেন এবং আগামী দিনে এভাবেই সুস্থ কামনা রইল। আশা করি আপনারা গ্রহণ করে নেবেন। ধন্যবাদ, প্রণাম। Ani Komolpurni joto takhuk tai bukhukrokno ani kaisa koimung tongnai. Norok ano aswk hamjakmani rwmani kokno ang pogwi manya. Norokni o hamjakmani bisingtwino chwng tini vote o lorai bo khlai laikha. Khlaimani yagulo chwng tini harika hwnwi chwng sawi mano. Phiyaba chwng tini hariya, chwng tini jitikha, bubagrani dagimani bisingtwi khlaiwi chwng chini manthai soktaini bagwi, chini sangbidanik je chini manthaini bagwi chwng lorai khlaimani, o one last fight no chwng khlai laikha. Tabuk aboni yagulo chwng MLA montri mannani kotor kok ya, chwng tini chini Tipra Mothani wngwi bachawi chwng tini lorai khlaikha, abo se chini main kotor kok wng sinai. Aboni bagwino kebo kha baina kwrwi, kebo kha nangna kwrwi, chwng jotono pal baksa khlaiwi chini aro kwbangma rajnoitik tongwi mano, kwchak, koromo, kosom bebakno chwng tongwi mano. Phiyaba chwng joto bai pal baksa khlaiwi, thansa baksa khlaiwi chwng tonglainani nango. Aboni bagwino walai suklai bebakno chwng hakchal khlaiwi chwng jate khoroksa tai khoroksa bai communication kaham narwkmani yagulo chwng kaham kwrwng khlaiwi chwng tongwi mannani twi ang norokni thani abo ang san horo je norok jotono jate walai suklaini yakni chwng kati riwi chwng tongwi mannani twi khlaiwi jotono no ang koi horo o koimung. Karon ani Tiprasa wngwi ani je Tipra Mothani joto je warriors rokno ani obono kwcharmung tongnai, bui chwngno bengainai, bui chwngno hamya sanai, hai phano chwng abono chini mungsa phano chwng amo chini khao chwng twiyawi chini thangsungo chwng kwthang tongwi thangnani bagwi chini sukthai bora rachini bagwi chwng tamo khlai langwi man, chini ekmatro chini o naharmung tongnai, aboni bagwino chwng walai sulaino chwng kom khlaimani bisingtwi chwng chini Komolpur sub division no, chini Komolpur area no 45 constituency no bo chwng kwchang kwchang tongnani bagwi ang norokno kok kwcharo. Hambai, khulumkha.